E episodio aki di Ruta p'e Final 2026 ta presenta pa Caribbean Mercantile Bank, unda bo por ricibi e miho interesnan den fiansa, seguro y mas. Ban p'e! Bon bini na Ruta p'e Final, bo cas p'e torneo di mas grandi y expansivo den historia di futbol. Nos ta para na e inicio di un mundial manera ningun otro, 48 nacion ta bini hunto na Canada, Mexico y Merca. For di e apertura historico na Estadio Azteca na Mexico City te na e gran final na MetLife Stadium na New Jersey, nos ta bay cuminsa un marathon di 39 dia. Sea ta Leo Messi y Cristiano Ronaldo nan torneo final, Òf e soñonan di debutantenan manera e Blue Wave di Kòrsou i Uzbekistan. Nos tin tur pa kubri. Mi ta boso host Kevin Cruz i nos lo ta aki ku bo tur dia di siman. Nos ta kuminsá ku nos deep dive di shete episodio promé ku e torneo. I una bes ku bala kuminsá lora djesun di yüni, nos lo trese bo kobertura diario di weganan di djaluna pa djabièrna. I pa esnan di boso ku ta biba e drama den fin di siman, no preokupá! Tur djaluna nos lo entregá un resumen masivo di tur e akshon di djasabra i djadumingo ku bo no por pèrdè. Bala ta kla pa kuminsá lora i wowonan di mundu ta wak. Tur wikènt ta meskos, kalor i un pisina muchu chikito pa nos tur. Pero imaginá bo mes un lugá unda tur hende por disfrutá huntu. Hari i traha rekuerdonan nobo. Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas. Bosnan ta kòrda e chicken nuggets di Taco Bell ku bos a fall in love kuné aña pasá? Awel surprise surprise! E t'ei bèk! Crispy chicken nuggets di Taco Bell ku Diablo Ranch sauce, Bell sauce òf Jalapeño Honey Mustard sauce ta available pa tempu limitá, five piece nuggets òf ten piece nuggets, pa satisfasé bo taste buds. Crispy Chicken Nuggets, obtenibel na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Oranjestad i Palm Beach. Taco Bell, live mas! E mundial aki ta bai ta higantesko. Pa promé biaha den historia, tres pais, Canada, Mexico i USA, lo ta e host di un torneo ku lo ta den dieseis diferente siudat. E último biaha ku tabatin un mundial na Norte Amerika tabata na 1994, i esaki tabata number un riba Billboard Charts na 1994. E kantidat di timnan a subi for di 32 pa 48, esaki a resultá ku ta bai tin 104 partido durante un kalendario di 39 dia. E ekspanshon aki ta spera di hasi e mundial e kompetensia deportivo ku lo generá mas plaka den historia ku ingresonan proyektá pa mas di 13 bion dòler. E torneo aki tambe ta marka e regreso di un mundial den zomer, despues di Qatar 2022 ku a wòrdu hungá na fin di aña. Honestamente e mundial aki ta sinti diferente kaba. Mas stadion, mas distansia pa biaha i mas kosto pa fanátikonan. FIFA no a simplemente intentá di organisá un otro torneo, nan a intentá di krea algo ku ta un espektákulo. Paso e biaha aki tambe ta bai tin halftime shows. I sinseramente si esei ta algo emoshonante òf algo por ta un tiki loko ta dependé di ken bo puntra. E formato nobo ta remplasá e sistema tradishonal di 32 tim ku 12 grupo di kuatro. E dos mihor timnan den kada grupo huntu ku ocho di e mihor timnan na terser lugá lo avansá pa e ronda di 32. Esaki probablemente ta e debate mas grandi rònt di e torneo aki. Di un banda, mas pais ta haya oportunidat di partisipá den un mundial i mas grupo di fanátiko ta haya oportunidat di bai duna sosten na nan pais. E ta duna e posibilidat pa mas sorpresa i mas storianan di Cinderella. Di otro banda, FIFA ta sakrifikando posiblemente kalidat pa gana mas plaka. Timnan ka yega e semifinal lo mester hunga un total di ocho partido en bes di shete. I kansansio ta un problema serio den futbòl moderno, spesialmente ku un kalendario di klupnan ku ta birando mas intenso tur aña i ku UEFA biniendo ku e idea di e Nations League. Posiblemente ku timnan di terser lugar tambe por kualifiká pa e ronda di 32, kisas nos por mira futbòl mas konservativo durante e fase di grupo, unda sobrevivensia ta bira mas importante ku gana. E torneo aki lo tuma lugá den dieseis diferente stat den Norte Amerika. kategorisá den tres region geográfiko, oksidental, sentral i oriental. Un total di 11 siudat merikano lo hospedá partidonan di Mundial, Atlanta, Boston, Dallas, Houston, Kansas City, Los Angeles, Miami, New York, New Jersey, Philadelphia, San Francisco i Seattle. Biahando sùit pa México, un total di tres stat lo hospedá partidonan, Guadalajara, Mexico City i Monterrey, i dos siudat kanades, Toronto i Vancouver. E partido di apertura lo tuma lugá 11 di yüni 2026. Esaki lo ta na e stadion ikóniko Estadio Azteca, ku lo bira e promé stadion den historia pa hospedá partidonan na tres diferente mundial, 1970, 1986 i awor na 2026. Na USA, AT&T Stadium na Dallas, Texas lo hospedá e mas kantidat di partidonan, miéntras ku e final lo wòrdu hungá na MetLife Stadium na New Jersey. Alavés tin un poko di un sombra skur ariba e torneo aki. For di e guera ku ta envolví Iran te na e preokupashonnan kresiente pa fanátikonan di futbòl rònt di e operashonnan di ice, te na violensianan di kartel na partinan di México. Pa tur e emoshon rònt di Mundial 2026, nos no por ignorá tambe ku e ambiente rònt di e mundial aki ta mas tenso polítikamente i sosialmente ku kualkier otro mundial den temponan moderno. Promé ku nos break komersial, un pregunta di trivia, Kua tabata e úniko par di rumannan ku a hunga kontra otro na un mundial pa dos diferente pais? Djis aki rato nos ta bèk ku mas informashon di Mundial 2026, inkluyendo e favoritonan, e storianan i un kontesta na e pregunta di trivia. Citgo Wayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Wayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di e motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus tin 20% di descuento ariba e baterianan AC Delco, Mack y Zahe. Citgo Wayaca. Mario Sport Shop, bo mundu di deporte. E úniko i outéntiko sport shop aki na Aruba ku surtido grandi i variá di tur artíkulo di deporte. Mundial ta kinan! Pasa buska bo shirt òf jersey di bo tim preferí i drenta vèlt ku e mihó sapatonan di futbòl di marka Nike i Puma. Nos ta spera bo na Wilhelminastraat 51, habrí di djaluna pa djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Yama nos na 583 71 05. Mario Sport Shop, bo mundu di deporte. E kontesta na nos pregunta di trivia, kua ta e dos rumannan ku a enfrentá otro na un mundial hungando pa dos diferente pais? Ta ta Jerome Boateng pa Alemania i Kevin Prince Boateng pa Ghana. Ken ta e faboritonan bayendo den Mundial 2026? Argentina, e kampion di 2022 ta bin defendé nan título i ta buska di bira e promé ekipo den mas di 60 aña pa gana dos mundial konsekutivo. Pero, ripití un título di mundial ta masha difísil. Ademas, Argentina tin un grupo klave di hungadornan di e ekipo ku ta envehesiendo i un di e peor defensanan na Mundial 2022. E defensa aki a práktikamente keda mesun kos pa e Mundial 2026. Spaña, e kampion europeo aktual, probablemente ta e favorito prinsipal bayendo den Mundial 2026. Esaki danki na nan kalidat tékniko i kantidat apsurdo di talento hóben. Pa promé biaha den historia, e selekshon spañó no ta inkluí un hungador di Real Madrid. Esei ta bisa mas di e hungadornan di Real Madrid Alvaro Carreras, Dean Huijsen i Dani Carvajal ku no tabatin un bon temporada. E selekshon ta konta ku un base firme di hungadornan di Barcelona. Fransia, Liderá pa Kylian Mbappé, Fransia tin probablemente e atake mas profundo na Mundial 2026 i un di e timnan mas dinámiko den futbòl mundial. E kos di Fransia ta ku nan ta ganador, nan por hunga malo pa basta largu di e partido i ainda eliminá kualkier ekipo ku nan poder den atake. Inglatera, bou entrenador Thomas Tuchel ku ta un di e mihor entrenadornan na mundu, Hopi hende ta pensa ku finalmente Inglatera por terminá nan búskeda pa un trofeo internashonal. Un gran kantidat di e hungadornan di Inglatera ta hunga den e mihó liga di mundu esta e Premier League. y varios hungador ingles a bira campeon rond di otro liganan Europeo, pues experiencia nan tini. Brazil ta drenta Copa Mundial 2026 como un di e favoritonan tras di Spaña, Francia y Inglatera. Esaki apesar cu durante e fase di cualificacion den Conmebol nan a keda na di cinco luga y a perde un total di seis partido. Pero e cinco biaha campeonnan di Mundial ta bou guia di Carlo Ancelotti, un di e mihor entrenadornan den historia di futbol. Bou guia di entrenador Carlo Ancelotti, e Seleção ta hungando cu un sistema di falso nuebe, sin un punto di referencia tradicional den un nuebe. Pero, Carlo Ancelotti a selecciona uno si pa bay den e torneo, esta Igor Thiago, cu a anota e di dos mas hopi gol den Premier League e temporada pasa pa Brentford. Nos ta pasa awor p'e teamnan di sorpresa. Cada mundial ta produci un team di sorpresa y binti binti seis ta sinti carga cu ekiponan peligroso. Noruega, Cu Erling Haaland y Martin Odegaard, Noruega ta regresa pa prome biaha na un mundial desde 1998 y cu un atake cu por haci daño na cualkier defensa. Maroko, Despues di nan historico semifinal na 2022, Maroko a subi den e elite mundial subiendo na ni ocho luga den e FIFA rankings. Nan ta wordo mira como un amenasa serio pa cualkier di e paisnan tradicional na Mundial 2026. Ecuador, Uno di e mihó defensanan di mundu, Ecuador a permití solamente sinku gol den kontra durante diesocho partido di kualifikashon den Conmebol. Ecuador ta bibando un generashon di oro ku Moises Caicedo den mediokampo hungador di Chelsea, Piero Hincapié kampion di Inglatera ku Arsenal i Willy Pacho kampion europeo i di Fransia ku Paris Saint-Germain. I Colombia, Uno di e timnan mas agresivo i duru pa hunga kontra dje den Sur Amerika. E selekshon di Colombia tabatin viktorianan kontra Brazil i Argentina durante e fase di kualifikashon. Colombia ta sinta na di diestres lugá den e FIFA rankings i nan tin un di e mihor hungadornan di mundu. Luis Diaz tabatin un total di 26 gol i 23 asistensia den 51 partido pa Bayern Munich den e temporada ku a pasa. Hopi hende ta kere ku esaki lo ta e último mundial pa dos di e mihor hungadornan di nan generashon. Lionel Messi lo tin 39 aña durante e torneo aki i ainda ta motivá pa gana un otro título ku Argentina. Cristiano Ronaldo na 41 aña di edat lo ta den su di seis mundial pa Portugal. Ounke nan ròl probablemente no ta mesun kos ku ántes, nan presensia so ta kambia peso emoshonal di e torneo. Pasó pa kasi 20 aña kada kompetensia internashonal ta un storia di Messi of Ronaldo. Generashonnan kompleto di fanátiko a krese debatiendo ken ta e mihó entre nan dos, i 2026 ta sinti manera esaki lo ta e último kapítulo den e era ei. I por último nos tin ku introdusí e debutantenan na Mundial 2026, Cabo Verde, Kòrsou, Jordania i Uzbekistan. Nos hermano isla Kòrsou lo bira e nashon mas chikito ku formalmente a yega di partisipá den un mundial. Bou e entrenador ku hopi eksperiensia Dick Advocaat, e selekshon ta konta ku vários hungadornan di klupnan ingles, inkluyendo Tahith Chong di Sheffield United i Ariani Marta di Rotherham United. Cabo Verde, ku ta konosí komo e Tiburonnan Blou, ta manera nos primonan na Afrika. Tin varios video riba retnan sosial di hendenan di Cabo Verde ku por komprondé papiamentu. Cabo Verde a sigurá nan puesto na Mundial 2026 dor di gana nan grupo di kualifikashon den un grupo ku tabata inkluí un gigante manera Camerun. Nan ta drenta e torneo ku loke ta wòrdu proyektá komo e selekshon mas bieu ku un promedio di edat di mas di 30 aña. Jordania, Despues di un subida konstante ku a inkluí asta yega un final di e Kopa Asia na 2023, Jordania lo hasi su promé aparishon riba un esenario mundial. Nan ta konosí pa un estilo di defensa disipliná i nan ta enfoká riba transishonnan di kontraatake. Uzbekistan, Bou e direkshon di Fabio Cannavaro, e kapitan ku gana e Kopa Mundial 2006 ku e selekshon italiano, e Wolfnan Blanko Por fin a logra kualifiká pa un mundial. Nan selekshon tin talentonan ku a destaká manera defensor di Manchester City Abdukodir Khusanov i delantero Eldor Shomurodov. Pa un poko mas konteksto históriko, Uzbekistan tabata forma parti di e Union Soviétiko ku a partisipá na shete diferente Kopa Mundial promé ku e desolushon na 1991. I promé ku nos sera nos episodio, nos a hasi un pronóstiko i esaki lo wòrdu hinká den un envelòp, nos ta ser'é i nos lo habié bèk na final di e torneo pa wak kon nos pronóstiko a bai. Esey ta trece nos na final di e episodio di awe pa Ruta p'e Final 2026. Danki pa join nos riba e episodio aki di e evento deportivo mas grandi di 2026. Nos tin hopi futbol ainda nos dilanti cu mas episodio planea pa hiba bo for di e ceremonianan di apertura te na e final. Zorg pa bo no perde niun episodio Dor di aboná na Hits 100 FM ariba bo podcast app preferí, skucha nos ariba frekuensia 100.9 òf kanal 443 riba kabel i sigui nos ariba Facebook. Un danki speshal na nos partner prinsipal Caribbean Mercantile Bank, ku ta yuda hasi e show aki posibel. Kòrda apliká pa bo préstamo, hipotek, seguro i mas ku CMB. Huntu nos por logra mas. Mi nòmber ta Kevin Cruz i te e próksimo episodio.